Tanggal 1, tanggal 3 meuhé. Tanggal 4 ka hana lé. Tanggal 9 ka meuhé lom. Nyan berarti dari tanggal 4 ke tanggal 8, gobnyan kon ka putôh hé, nyan geukheun niqaq di antara dua boh hé. Bersih di antara dua boh hé atau suci di antara dua boh hé. Rot segi, peue kheun, watée bunoe ka geupuasa, nyan puasa gobnyan hana dosa. Karena ka geupike ka putôh. Ha. Tapi watée teunyata dudoe trok lom darah, nyan berarti kan masa seulang antara, ya, lhée uroe hé pertama dengan uroe-uroe selanjutnya. Nyan berarti di antara haid nyan. Nah, payah qadha. Nyang biasa ureuëng ka peue kheun ka reuloh aturan. Ya, meunyoe ureuëng hana reuloh jih nyan meuatô tanggal, meuatô uroe. Biasa nyan meusti lhée uroe, lhée uroe tapi. Ya, reuloh nyan gara-gara KB, gara-gara nyoe, gara-gara jih, dum suntik, tem geutok dum nyan. Ya, sehingga meuhana teuteratur lé. Ya. Sehingga teududoe na nyang hana teuh beda lé nyoe peue hé peue keuh. Ya. Dan termasuk lam bab fikah, masalah haid nyan, masalah ureuëng inong nyang hana teratur watée, termasuk masalah nyang rumit. Nah. Nah, bab mutahayyirah. Bagi sikureueng-kureueng suci antara darah ngon darah. Peue keuh? 15 uroe. Ya, sikureueng-kureueng suci antara darah ngon darah, 15 uroe. Paleng le suci, 29 uroe. Sabab sikureueng-kureueng haid siuroe simalam. Nah, biasa suci padum? 27 uroe. Atau 23 uroe. Karena biasa ureuëng meuhaid 7 uroe, 7 malam. Jadi untuk tauko nyan, haid ngon kon haid, antara darah pertama ngon darah kedua nyan, na trok 15 uroe. Meunyoe na 15 uroe, nyan berarti suci nyan, nyan suci daripada haid. Tapi meunyoe hana trok, ya, 3 uroe takalon, gleh, lé nyan ka na lom. Nyan atra nyang na lheueh gleh nyan berarti haid dah. Ka abéh? Wallahu a'lam bishawab. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Ya, na seumayang, itu seumayang.